Дӕсӕм мӕйон дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ райдыдтой профессионалон дӕсныйад райсыны агъоммӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты цӕттӕ кӕнынц алыхуызон специалистты. Робототехникӕйы, электроэнергийы, информацион технологиты, хӕххон ӕмӕ ӕрзӕткъахӕн къабӕзты. Ӕдӕппӕтӕй сты 46 адӕймаджы. Уыдоны равзӕрстой республикон физикон-математикон лицейы ӕмӕ фынддӕсӕм скъолайы инженерон кълӕстӕм. Алы къуырисӕры дӕр сывӕллӕттӕн бӕстонӕй амондзысты информатикӕ, физикӕ, математикӕ. Уый фӕстӕ та цы дӕсныйад равзарой, уымӕ гӕсгӕ ацӕудзысты сӕрмагонд курсытӕ. Ӕппӕт материалон-техникон гӕнӕнтӕ та скъоладзаутӕн сарӕзта институтимӕ ӕмгуыст чи кӕны, ахӕм куыстуат Норильск никель ремонт, зӕгъгӕ. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц ахӕм ахуырадон программӕ республикӕйы районты дӕр парахат кӕнын. Предусмотрены еще и экскурсии на профильные предприятия в рамках вот этой предпрофильной подготовки. То есть ребята будут посещать, соответственно, те предприятия, те заводы, которые работают в республике, позволяющие им на примере увидеть, как, собственно, осуществляется деятельность, какие требования работодатель предъявляет к будущим кандидатам.